mangalo honey you was so toy if I Tangacha Pisi Leo te ai ile fu Leo te inu mai le sape Leo te no fo ile asa Talia, no wanganga, befai yau, au na, posebo ai unga, e pule oe la wafionga, o olea le fai ngata. Te fia te wilo tava no anganga fama walalo tu sabe o tele mangalo honey you asa toy if I ya talo fa jajo tinu ya ile ni fo ya so ya jajo dia mai le fa malanga le jajo tua malo le on sai ya malo fo ile ngalu le fo jajo mafuta ya ilunga fo ya opeo ngaluenga ya mese fo ya oleneya por kalame male tua mala ona ngala lo pe le wa matalia fo ile ne ya so tofi ya le wa se mai le wa fa ne ya so le ne va ya so ya ilona so se fulu male valu ne yo ma masina yuni ya so fo manuia so fa malo lava le on sai jajo tunu malo le ngalu due ya ila jo fo ile na o lo fai lavasina vesi ma pisi fo nga mga luenga ne ya wauli ya fai ma e ko malai kiki ya ma fai sina malo longa ya awala va ya ngaluenga ne ya so ya mai ale ya tiuche ma fai balance wala sofi ya so tonu manatu ya na lo o manvia ya le so telefo ya tata paanga tata ainga o wo mai masani lo fai ya ona mawa mai le nei tua ya alau lo pe man lau por kalamil nei ya lau lavasinga ya ile nei fo ya sofi le o se mai ya itato ngaluenga mafofuanga tato tinu ya wa fo ine tiuche man ya wa ngaluenga na lo fa tete nei taimi ya fa malo lava ya te o ya le tautua ya malo fo ya le ala usu fo fenga ngaluenga ya malo le tau ya itato ya awala fo ya tulanga yo lo ya itato le nei vai tau le tau sino ainga ya o fofuanga fai ya mal telefo ya o le mau vaenga le o vesi fo ya le tele tato tinu ya le ngatala fa talo fa la tolom fa yona mai mo mai e tonu lava samone ya po fela fo se va ngata to tinu lo e mau ma tau tol ne la lo pe fa talo fa te o le fa ngalo ina fo ya le tau tua fo ya atato wo mai masani
ia o lo mfai ia o na mau mai ia le tatou tua mai atu nu e mamau i whaamalo atu ia tautou mafuta mai tatou po kalame lewa matalia ia o le Lavasiga pei ona masani ai le tele ia o aso taitasi whaatalawa fo i whaamalo ia tatou sponsors ia po tatou company ese leo lam whaiona so swani fo inisi fo i tautua laulo pei le tatou motonga complex ia pei ona ile lato o nangana ia o mea faufale o lato rentals ia o lato faltali malo ia vanga mana lo mfaiona so swani ia tatou ia maise ia o le tatou company o le Arco Chemicals tulanga lo ia vaila au ia maise nei vai tau le o telefoi ina fale tonu sa palai mai o vaila au mo le whaonga ina fo le soifua malolo ina le tatou tunu ia o le tatou maunga fo lau e-shop whaonga ina ilau emtala po tatou mobile money ia o le tatou Samoana Rentals ia ma le tatou Tau Messina Restaurants na lo o ia inai mo ta fatalo fatu ia fa amalo atu ia te uto ia mtelia tatou pokalame ia tatou se inai fa fia fianga sui filoi ia vai fo ile tatou tautua ia mai se mafuta mai ia ile tatou pokalame se ipa ia fo isaimi ia ole afia fia na nei le ole a tatou ia ia tiute mafai fo ile so ia fa malo si mai le to ma fo ina mai fo ile nei vai aso ia o ka ape fo ile ia itiute mga luenga ia pei ona masani ia tatou te tasi so tau sanga uma e fa amana tuina le tawa o tina maola to fai bai to tonu o ainga tina wasili lo tau nai lo penina o e fo I o le pae male au yo mea uma so filena sa itau aveina itele pe mai wa eti ngaina mai le va masina sa itau aveina itele ifa pe mai wa eti ngaina Ungira satina Samoa DJ Mac Mario con the Mac Usigalo pai nitina Ua motus yo mafutanga Wafai langi Letulinga sia Manaitina olo o sawaina Lele fili mata utia Uamisia oto Iloto waso taua Alofa angamo oto tina E ala ile nepese Mawalo oto wola Inisi tausa
mai maeti ngaina mai leiva masina sa itang aveina etele ifape mai maeti ngaina Mama papa Telefa atunu ina olua etumua uileava O olua o umatua na oiloa ele nei olanga A mole mole fia fa asoata so umafatiama Wa o umatua Lileanga olelea o mataluahi olua O fi aua lo tato ainga ua olua whaamua Ali O mautu ainga ole tele o tamati ua mawale pota Alo o ai solo au elango I whangu baka e kiliva solo Se me inale anga ole ola mamana ona ole lota Te fia mau ole poto Olua fai mai Ole lua matitiva malele tango lima na mafuai Iwesu ese tupeto tongi ahi se pili o te ao mai Ai tele lava na tupe mai mauna ova ai ia Ba ai oe papa Ese fulu tala e alu ia so uma ia utapaa Te ita fo I ai misi sau kau I le ua I po umalaba Lele ai lale na oni tupe I lautanga A o e mama Tingana e ngau I le pingo e te alu e le misi lava O tupe nana maua mai lo ufa ala solo I whaatau whanguvanga O au e asau tama po o au o sao au au na Wa o masi hasi Le lau so o mai o lo o valea ele tele o tamaiti Nanu mai se papa langi o tele ilo tali Wa mautu ainga o le tele o tamiti ua mawale pota Alo o ai solo au elango I whangu banga e kiliva solo Se me inale a ia maua se tongi Tapa mai le pule I so utu si pasi po o so uli poti Le ai se mea sau le tali a tali I sili lo toi foi Lau so o mai o lo o valea ele tele o tamaiti Nanu mai se papa langi o tele ilo tali Wa mautu ainga o le tele o tamiti ua mawale poto Alo o ai solo au elango I whangu banga e kiliva solo Se me inale anga ole ola mamana ona ole lota Te fia mau ole poto
Hello guys, leva mai música Dr. Road, DJ Sniper. Eu faço sauna, eu faço, let's go. And don't forget my fofao. Lene yo lang ate ana tumau. Ua tumui fai ngata. Fino bean tuliluma uso so tai tau mafai mago tuluma. Tau mafai mago tuluma. Ay laval tiny efa ay nai Loabay Ma Le Loabay lalo lang uto mo ifuma ay laval tiny efa ay nai tupulang alamaya lea es lea on to fire una olo leo fa tova e alla tuai il musica ya manuia lo langa tau ma fai ma go tuluma tau ma fai ma go tuluma ay laval tiny efa ay nai go tuluma tau ma fai ma go tuluma ay laval tiny efa ay nai tau ma fai ma go tuluma tau ma fai ma go tuluma ay laval tiny efa ay nai Tali maja coba kalame le ua ya ini si nai ja coba angalong fayon fa talo fa mai lungo le ja coba pol kalame e pol ja coba Lavasiga le nei fo ya sofi le sunga ya ni na kose fo ya vali ile nei fo ya vai nga fo ile wa uli ta tonu fo na ua malolo mai fo ingal wenga ya mai se fo nei ai nga olo ya ina tunu fa talo fa ya le sunga ya Elisabetta ia esta ia ole ainga ia mai se fo ia nai fa nau wa mau fo ina tunu ia ole sunga ya Eric Bentole fa mai ia malo lava le on sa ia malo fa malo si malo tau tual nei yaso ia ole tau fa umatu ia le lafo ia le malo lo fo ia malo on sa ia talo sia ia ona ua sa si fo o tatu pa anga sunga ulalia wa pe Paulo talo fa reda tal ave Manuel no ia itulang nga manisio vai nga pei ona yai ia le phone tanga fo el tato palmene ia le sa fa tau ia ile amatanga fo ile neva yaso ia awala fo ia na ia
vaenga fo ile so ani fo ia I penga sa fanga jato tunu ia sasini o vaenga le tele na fa moe lava tele tanga fainga luenga ia ile taimi fo ile ia amata ia ona ele to anga inga luenga ia pe amata fo ia ona mai a ia tau sang fa atapula a ia ole soifua au ia male ngal luwe fo inga luenga tasi ia o vaenga o manale o lo va ai tato no winga o atul masina fo ia wa amata ia ona fe pe fo ile si vaenga ia I le tato no pifa ia wala va ia na ia no nga tupe ia mo soani fo ia I me fai fo itono ai nga Samoa ia wai ole vaenga nei ia le tele fo ina tali mai tele o taimi ia pe o ina fa fo se I mai fo ini me fai la to itono ai nga ia masio tato watunu ia fa malo fo ile ia tato tai ia mai se ia fo no tangal palmene le lo fa tau tai ia ona o vaenga nei ina ia soani ia matau wa fa matu mai fo ina vaenga soani ia tato nei nga luluwe ia wai tele lavani se la to mana ia langa io nga luluwe ma fainga luenga ia awala va ia la to wa saufanga ia matulu ia lava tele vaenga na ia mo le ola tutupu ai fo ele nga tato ia ai au nga fo I mo le lumanai fa talo fa le sunga ia mele sete belio ia talo fa lava tau sala nei aso ia alo fatu from Canberra, Australia ia onai pa angalon fa ia ona mafuta mai Australia, New Zealand, America ia ole mai tau watu le ua fa sasi mai fa le sunga Elisara mani malali Bishop ia a o ia pe ia le tato fa ama ia I le nei fo ia vai tau ia pol nei tau sanga lua filosfulu le mai tau watu ia wasilia ma le valu tesmaleono miliona ia le fa ia tau afia ili fa ama ia itonu fo el malo America ia mal tato la langi ato ia olo o city ala vailunga ia fa numera o ila tau olo o afia le fa ama ia ele o ia lava se vai nga fo ile ia po se numera tau po o mai lava le lava ia walu lava ilunga le fa numera ia ole to hotel ia ona ia vai nga na ia mate tato tatanwa ia ne fo vai tai au te tonu sa saimi ia ona tato se elea ia ile tato wa talala tama yo le tau ia fuanga ia tite mau faiva ia po afo ini na ia fo fuanga wa stasine vaenga le ole ai tato ia pe waso afraile masto onai ia tele mananga ia fainga faiva ia mo le tato wa sapat ia amese ia ole to tele onai ainga ia etua lava ia ile sami ia mai se nei fingota ia wala le tau si no la tau fa na mo la tau ainga ia o mana ia vaenga na o nai tupe avave ia manai tupe maua mai ia wala fo ia le atina ina fo o ainga tono Samoa ia fa malo ia le fa malosi ia fa malo fo ia le on sai le sunga ia Elisa man malali Bishop fatalo fatu Elisa nei fo ia vaenga fo ia ole wauli ia tato taliu tato fa afia fianga ia mafa awau lava ia telefone nei vaenga tato te tal no ai ia ile nei fo ia a Sophie Waso masina tausanga Utawa ainga malama Le imoya imataleti otala Ituli mata imataula malama Sasi o saungangana Te fai mai e tu Wa e fama mulu Awa une o tele musu
te fai mai e tu wa e fa mangulu awa une o tele musu la male tae au ilo whanoanoa usui ngā luenga malo ule atoa e peio sa mauro lea ua leiloa toi fo ieva ai solo ino foanga e masani ai ataua e vanga la utatalo ya toi fa afo i ya sole fia fia male oli oli e peio tata oi lau telefoni ne i e fa a fiu fiu i lo uloto se ani wala ba ya le topo topo to maya o sofi ngalo e te fai mai wa uma se yo na tatala au lo ua lo fai le ngata e te fai mai wa uma se yo na tatala au lo ua lo fai le ngata tangi o so vale ole olanga afatia ile fai nga malanga aligi lingia yo uloi mata bainga tatelele alo fai a oe uale mauai o sa moe ole au so se ilo manatu wa etu wa kotinga ilo une fatu ilo manatu wa etu wa kotinga ilo une fatu tua o ilava o fa mama nino o aso wata o aso tinga imalo imata o aungana o se mafuta e mafana fana sunga la Italia sole sole anna tua o ilava o fa mama nino o aso wata o aso tinga imalo imata o aungana o se mafuta e mafana fana sunga la Italia sole ba sole anna sunga la Italia sole ba sole anna mau se bai fai penga penga akama solingo o mau o fu vai kongi lang moanga kai milea ile mo su e sau TV male kele o kala pa ko ale fi ko weling kong se kasi ma fanga o ngai ma kua mata lenga nganga ai ainga su I mai le muli papanga kale apa ai o so pa po se I kalo akama ai tu I par kalie inga o kia oli apalala mo mai Kenya ke va ai ke ya ile punga mai o fai pop I lo le post ko se ya so ai so
Wa peisi mai ka mika o lai ka ele ni sa Unga ilunga sasa ilalo ele kai kai o kangi Pa pea oe wala pea o la Ma fau fau ya hani Mai la uofu ka kala e saini Le manu samoa ia my lord fire fire My lord fire fire Le manu samoa ia my lord fire fire My lord fire fire Finau mai inge lang Ai aka akala ka sifupo Jack ka make ili kofu cherry nefo Se ole awe ka alo le faka o ka mai Ule ala ko loko Koma mai se si kua e mai kongu Kamba o fautua oto Ole ka ngakai palau e makua I leilo asa Ke hae muli aku I kua e sawi se mea nga olo ai pefu La vea I la Male kama o mika ele pesa mino e nga ole fia pa ili ma ili polo Kuku angi mo Wale mai Mo sangi I eko skep ke ba ai e kuli Oe male au pe ai e koe fai mai ngiau mea fou Lolo lui Kipi I lalo lau ai o maku ai o valo Rapo amalo sao so o I lalo le pou Officer Travel Rainers O saunga e koe sa o I sesi male malu e lue o le pou Mai a alo e pu ngo Le manu samoa ia my lord fire fire My lord fire fire Le manu samoa ia my lord fire fire My lord fire fire Kongi Maunu, olo ulo Nalu male mana, opa olo karikong Nge kele sa ukala, ele kai kai Onga uma olo fia aka Onga ole malia kele olau ngā kong Olau ngā kong I akama O mai potu kong Whapapala ko whang champagne O mai ingirangi Whapapala ko whang champagne O mai manisi au ngā Whapapala ko whang champagne Ai o mai ka mai tule manu So le stefe ka champagne Le manu sama Langil finau mai ole manu a o fika Kung kalang alafu o kasele mang mangu Fai mai ole mea mau Fai mai ua laki le kako sao Anga le ai lea ole pang si I Karo ka pau pau Tu lou lapa Fai mai Yes chiki chiki pam pam Mai o fai a Wai o sola male Ole fikua Hong Kong Ole mau ingai leiki o Ama me po e aka Oe si ilo ka kumu Ufa ke ke ile masalafa Wa ole ngi fa anga Kama ole polo e salafa lafa Sasia o lesi au so o po au kafa o lau karengi o lau ka alo o ngau ngau o lau kolengi o lau ka kalo fa ngau ngau
solala utausala le rosa saola ola ya tumaunga o ai uai anga oia soile ifo imai ita afano ile fiava ai o ai se jasina te langona levaira au matui tui male o ona le pelu ua tui ai o utotonga le iti o a isara e lui le polonga le iti o a isara e lui le polonga Fasia ole ngata ae pula-pula mata ae ui ilea ole atoe se ulo umaa a o ai se jasina tele langona levaila au matui tui male o You're listening to Up Your Ways #1, DJ Dill. Yo, soon as I step in the club, I swear my nigga, you can feel the attention. Afternoon district forecast for Samoa issued by Samoa Meteorology Divisions at 11:30 a.m. Thursday, 18th of June 2020. Situation: a fresh to strong
southeast wind flow continues to prevail over the Samoa. Wind advisory remains in effect of eastern, southern, and elevated areas, but is now cancelled for northern district. For Bolu district, northwest, Falifapia Manono, fine weather apart from a few showers. East southwest, Alipata Safata si Umulifanga, Vainga Isae, Saute Manofuanga Mawalung. Maufofuanga, ya atonu fo ya poani Vainga now. Atape na tato mlea so ya tato te baba aila ya tulata foi ya ile fai unga foi neiva ya so le ole ase e tato watunu ya wale o toi lava ole aspiraile ya ona malo lo foi le ya o ngalwenga to tele ya pe ona ya foi ya ile tele ya so itasi ya ai olova ai lava vai nga foi le pe ona ya tonu tato watunu ia ole to tele na fana witi le lo tele na fa tawina ia olo fa savali fo ile taulanga ia o mai tawina lo le stasi fo ia o tamititi ia o te lo tau sanga ia pol fitu se fulu tau sanga ia le matua ia o le tamititi na o vai le taulanga ile so ia pe fo ile e ni se tamaiti ia e watu mo la to matua ia ona tuli le na fana fo ile fa savali ia le tele o lo nei pe ia o a paingu ia o afitusi yo vaenga lava na le o tele no tava ai le tele fa na ya mai se na to vele ia ele o mfai ia ona nga fatia ia le awatu ia onga ia ai ole vaenga e la ona tatu tata no fo le nei ia vaenga le wo ia pe ngona fo le fa no fo ile ia ile va ai to fo nei fa na o le sita me titi e pe popole pe a on to fo i mai ia ile vaenga po le po la vese vaenga le ole ano fo no fo il tina po tama tali te me mai ai ia on kiliva o lo ia pe pole pe to fo i mai ia ele itaudia ia le tele vaenga lo fa samat ia ka ki fa alunga kula fa okay mai le o makua ia po ole tama fo ia ale taudia vaenga na ia na e awara ia to fo i mai se lunga ia e mo na taudia ia o lo fa savalina ia pe vaenga na ia ta to te ta nuai fo ile nei fo ia tu la le wa ia ona o le afianga ia nai fa na wa mese lava ia le tu enga matsua le o ia fa na witi ia fai lava sina la i te ila to ia ai pe o le ua a mata ia ona a nga ia fa ta wina va nga ne au no ia masia nga ia onga mana tu na lo fa ia va nga na pe ona ia tu la fo no ta to tunu na tu sango ma vai ia e fa to a ma fai ia ona nga i fa na fa ta va nga i pe a mai a o onga so swani fi ola to matua ia ni se ila to ia ka ki fisilia ko fa mai ia ele o mafaina o nga wale o ko manna o ia le telefo ia ai nga ia o ia ona ole le lava le fa so ia matulanga ia ole tau fa so ia o tupe maua mai ia ila to lo o fa atinoina ia tulanga le fa savali o lo winga ia e mo mia fa ila to nei ia so ani ia tato tunu ia mese ia ole tulafono lava ia tau ona nga ifa na ia o ngai taimi o le lo fa ia o nga ton fo tato tunu ia ole fo ila ia ole to e amatalia o nga mol nava yaso ia o te lo fo ila le ole tino ia mafina nei matua ina ia avatu nei fa na ia o nga elisa mai titi ole no foi tu nga inga fa pene o leva na fia maua ia se a ona va ai nei fa na winisi o fa na vele le la to te maua ia tele po hala va mai nga la to maua to no la to ai e pi mo oi na va la to loto ia ai talo fa nei fa na ia o te lo ia a to no le ai ia se va nga ia fai e no so ani nei matua ia mole to e aveino i la to le o nga e se le nga ia mata ua foi ilo la to wola tutu pua e ile nga ia wa onga ia mafina fo ia wa onga so ani ia ile ola tutu pua altamititi ia mai se ia ole luma na ile olo o tato va ai lava wai ole va nga ne sili ona ta wa ia inai fa na ia olo la to luma na ia ai olo o mata na faititi ala vale mai nga fo ile mo ina to ia nga i mai la to te liwi na fa na mo atino e mama
e le sta me titi ia o Jamie le ua ma tau na toi fia fo i mai o lanto ai ngai Samoa ia va mai sili lava ia le toi fo i mai Samoa ia pe o lai le o langa mativa ia a o le maua ia le file mo mal fia na ilo o le vaenga le lo ia o le maua ia le tele vaenga mo mia ia ai le o maua se file mo ma se fia wai pe o nei tato ina vai tau ia tato te mativa fa mani silo makua ia mativa ia ai mativa fa afsanga im fia ia ai na ilo o le tulanga nei o le mativa ia ai polonga male maua se file mo ia ile mafaufa fa malom fa talo fa le sunga ia Elisa Manumale li Bishop ia o toa samania ele sunga ia fa amelea anisi fa mai seki lava fa fianga le auli fia moli atolo fa anga mo mato ainga ia isa mo ia male tina ia Levi fa le latai tina ia sipo ia mai Levi fa latai ia ilo tofanga ia le pata ia fa pe foi ainga se tama ia isi ufanga i fa latai ia olo moli mai lo fa anga na le sunga ia fa amelea mai au kilani New Zealand ia me tawa te foi lo ia inisio na tato pa anga ia ilungo le tato YouTube ia le sunga ia Alisa Hakai le lom fa ina fa talo fa mai ia fa solo man tato musika ia o le awauli ia so soani fa inga luenga ia mai se manuel por calamical place e fa taila vai Lisa fa si mai mana tua ia fa na te a sa foi e fia lunga tato Facebook ia po o ila tawe telina fa ngaina le YouTube ia mfai fa ina e nga ia mai mo ma tato por calamia se tasi lunga le tato YouTube ia po le tato Facebook page na lo mfai ia ona mai mo mai le to tele tato pa anga ia waleo ni se la to ia ua mata ia ona fa ale fia fo ia nga ilunga ia o tele fo upenga te failang ia ona ole ua mata ia ona fa nga le te tau fo ia eto o tele ila to wolo o mau ia tunu ese ia mai la to lo ia nei sa mo e pe se va nga na ia le ua va ia lava ia ona ole to o tele ina to ia le ua mata ia ona o mai le vai nga foi le fa mai le se ko nga wo mai le am le ni ma fa ia ilunga o penga te failang ia ona ole vai nga nei ole le fa nga te wina ia wa ola le taimi ia ole a nga ai mata wa ia lunga o penga te failang ia ona mawale tu lang foi le wale to mo so wa no ai lunga ta o penga te failang ia ona ole le fa nga te wina ia no inga ia ta wa vai nga nei ia mo i tato umalava ia so ani foi ma so ta ina ainga ia mai se ia ole fa atino ino nga luenga ia ilungo tato penga te failangi wale foi o mafai na nga lu e fa na wi tono Samoa ia il fa nga ina le tato internet ia mo le so ani la to mea o nga ia la to nei vai tau fa nga ia la to internet so ani foi ia o nga ia mai se pole ala vale vai nga ia o tawina i fa na wi tono tato tinu ia me le wa mata ia ona fa au fi mai ia ile nei vai tau no soi fuanga wa tato ia i fa talo fa malo le sunga ia ai sa ma anaima ia le long fai ia ona fa talo fa mai ia inai America Samoa malo soi fua ia ai sa malo la vale on sa ai fa taile mafuta mai ia fa wa tato fa fi fianga sui fi filoi pati mai sunga ai sa nei vai nga le awali ia tato fo ile na ua se fo i mo malo longa ia awala fo i fianga i mangalu wenga Fa ata tawi winga o
Ma'ali fo i o laua anu E matangofi e i le mai moa Tanga o le siwa wha Samoa Le tau sala Samoa Ua sau sau noa Ai ua sila loa E au mai moa Ma a tau pati le au ai umi Tata piti le soma i miti Tiu susu fao i lo manapa A si vai lo patua le tau sala A le upu i lo tino ia i ila O si ulio ala fau Le tau vai no le lei ia mau Le ni fo o ti male kiki furu moa Sau ni e mo e loa Le tau sala sa Susu fao i lo manapa Asi vai lo patua le tau sala Tele na fa mautino o se fela sa po la ta vale ile fa wa ye lungo a wala tele vavave ma fa ile ako motors and mechanic vai tele na so ani ma fa ma avenga mo oe I au o nanga nei fa mai no le swa o sui no fa ma swa o sui na at so le afio la ta vale service no la ta vale a mata mai la vai ta vale la iti e o events ma highlights ma fa fo yo na li pele ako ia fiswau o lo fa ngai nei no fa nga tau pisinisi fa pe ma otsa malawa so ta nei lo le ako motors and mechanic telefone fitu sa fitu ono fa po le ona otsa si fa ono moni si fa matalanga fa yolo e tau sa idia ni mea fale le nei maanga ta wala fa tonga ino mota malawa le motonga upholstery and furniture suasa uni tali mo lo manonga wa ye lo matou to mai fa pitoa mo le fausio so se mea fale si kaidi fa ono po nei usatu usala valava dressing
Tepo se feti o ata mo enga lau loabai se tino foa mo a inga mātou te fausia ino foa mo malu tāpuai. E mo whai fo iona mātou so ani mo le whaale leo so se mea whale ua whaale angaina. Tōsu ino kava ono foa tā vale, pusenu o palapala, whaale leo lau pidi ati, whaapipi ino pola ma tāpoleni mo lau tā vale whaapea lo mota. Ua ma whai fo iona tongi online mai so se atulu o raro langi so sau whaatau mo lo ainga ai mātou te kiri tuo o tasi mo nisi o whaamtalanga e winga i la mātou au nanga. Tino e mamau. Le Loabay e-shop e whai ngofie e tau ngofie ai toe vave o na maua. Mātou te whaonga ina ai telefoni whiawea i le Vodafone Samoa ma le M-Tala, ma le Digicel Mobile Money. Mo le malam lama atili le mātou tautua asiasiane i le website www.loabaytvradionews.com mo nisi o whamtalanga. Se la fo mai sa kupe le Loabay e-shop. O le a foi. Loabay e-shop. Loabay e-shop e whai ngofie e tau ngofie toe vave o na maua. Como el pa, ma qua mi leia. O velego, cofa. E aí, o io simo na boa. Joda e uma tauta, si va de gala pole fia. E ba wala panga a pela o sapão no fale na levanchala. O so por que si va ile música o shaki va leva e na. DJ di na taba yo se passa sei si va yo na ona. Ciao, ciao.
Ia tali mo tsa po kalame le ua se full 50 minutes le ua te ai nei le tulai lua ia te mi mato i nei Samoa ia ile mana ia fo ia ole a asa le lai le nei so fi mana ia tau lo ia le nei vai aso ia mai se ia ole fa tau tai o su enga fo ia le fa nau le mai tsa wato le so male aso tai au le lo fa tau tai ia su enga ia mo le fa na witi ia po ila to ia le senga mo mua ia ma le tato wa onga nga le vai nga ia tulanga lua le lo fa tau tai ia mo le aso ia fa malo nei fa nau ia mai se foi ia ona ia li mata mai tai fa ia onga ia onga ese tato tunu le meta watu ia o lo fa nga solo la watu langal na ia e wila ma foi ina ta ilua ia so o ngal fa nau ia ale lava wa va ia ile fi nau fo ia nai fa nau o lo o ta mo fa ia la to su enga ia pe ona ia ile nei va ia solo no inga ia na to e paula va nei ia ole va ia so le ole a ia so fo ile malo lo ai ni so senga ia mai se ia ole to tele ni sifana we ni so ina to ia esel manga ia mal fia nga ol kai lua so a onga ia a oni se ina to ia e pe mo o mia lava ia le aso a to ia po aso mo le va yaso ia wala va ia tau mafainga ia mai se nei fana le ole a lama fai fo ia la to tau mafainga ia i vasenga ma wa onga le ole a ia fo ile si level le ole a se e ni se to tele pe ona ele singa sful man luanga ile singa sful man jolu ia le foi la mai a ia la tau sinionga ia ile kolisi ia ole a se foi lunga foi ia ile university pe ona ia tonol to tunu ia ai pe ona sil fiel to tele le uma fai ona fa amatu mai ia ma fa ai lo mai foi ia fa asisi langa tau foi ia mo pulea onga ia o amata ia o tulanga lua ia o kolisi uma laval tatu watunu le wa fua ia etoi amata lia ia o onga ia pe ona awai e fanau ia onga ia soa onga le yaso no winga o le aso nga fua ia ilona so le sulma lua le amata lia ne vaenga nei ia mo nai fanau uma lava ia amata mai lava ia le primary school college ia ma lunga foi ia ila tolo au tau ina tato ia university wow ia ole vaenga na ia ai lo fa amalusia pe ia puipuinga ia mai se ia fa amalusia pe ia le fa tau ia ole va fa tu langa ina ia o tamaiti ia po tato vaenga na le social distancing ia olo ia fo ia tono tato tenu ele ngato tanga fainga wenga ia ai lo fa amalusia pe ia ina fa nau ia fa fel nai sila fia nai matua ia nai fa nau pe a fa le ato fo ia o ongal verso fo ia ele ilava ia le malosi po nai mau e mai tino ta ua vaenga na ina ia fa no fo le nai tamaiti le fale ia molo la to sanga le ia mai te foi sanga le mu ia o tamaiti a onga wale ole a mata ona toi tumu foi la ia fale a onga ia tumu pasi la pasese tumu ia no foanga faitele ia ila to le ole a tali la to awale anga imo ainga ma o onga fa malusia ila le vaenga na ia mai se ia ole ngalu lue fa tasi tato ia le ngata ia ilo wa vaenga le ia tau fa tete ia le tato wa anga ino foanga tumu ia mai se ole ele ilonga nga solo le tato covid is full maleva ole lava tato te va ai ia po le ale tulanga le ole ai ia ma po wa fe fo ile ole ai tato tulanga faingata pe ona ia o tato wa tunu o lalangi mai lato o a afia ia il tato fa mai ia o vaenga na ia taua lava ia ona tatou tatanuai fo ia mai se leo le atu la talfai unga le nei vai aso ia lono winga vai la le fo ole a koe fa aku fo ia ila tau le olo nga fa maringa luenga ia ole mamoli le tae au piki le hawauli ia toi piki le afiafi ia nai fa na fo ile le olo o ia onga a mata me se lava vaenga la iti ia wole se metiti fo ile le fato a matala na senga mua polo senga tasi ia fa merisi fa ia onga ia o kai mi makanga lawangi ka mai ki pa oina fa ato anga ia wa onga e pe oli se metiti ia mo mia lavale ana tolon tina fo ile no fo atu wa va ayat ia al nei tai mi ona ia nei swinga le wa fa malusia fo e pulenga wa onga ia ma fa ia onga ina ia fa tete fo i ma tu matina no fo ia i fale a onga ia kile fo onga makanga ka mai ki ia lono winga na ole usuma lava tai au tu ta metiti ia ona so fo ile ai ia ai lisi tina fo ile pe ile si vai nga fo ile esel manga ia fa o fale la langa kai au nga le usu me la kai au fo fola le fala fai lo le pele mapula to ia ile aso ato
ako e fo ila vai fale pe au ina ma tu wa onga ia va mai la yo le siro mo ku ma ngai fo singa luenga le e ka kia ese mai male fale ia marki nga fo le ulula to ia ile tele mo fe au fai ia o mai nga na ia nga fo ile tanto wa fa ma sanyo nai fa na ia ina ia no fo lava na ola to vo ile ia e le mau wa tame titi e sulanga fo ile ia pala ai le ria onga ia ma awangi ko makanga ka mai ki le wa a tele swinga le we cha chol nei vai cha wale ko e faingi ka ko falla langa fo ile ia I tono a onga fa malusia lava tu langa na tele fo ia ona ia ma tua ia me se pule a onga cha cho tinu fa malon fa cha lo fa le sunga ia nome en fai ai la vea le olum fai fa cha lo fa mai mana ia musika la wauli ia se pesena ia mo Fred Pule ia en Boise Brisbane ele sunga ia Melititi po o Mel Titi ia ta lo fa mata ko fira nanga malo fo ia tau tua tunu ia seki mai fo ina musika la to Manuela Waso God bless you all Nina Kose Marie Alosia fatalo fatu Marie fai sina umi fo ile wato mafuta mai sunga Marie ia te lo na ko manenga duenga neia waulia le sunga ia Elenice Helen ia fatalo fa malo I tato pa anga ia se itawa wa ia tu tato wa fatunga ia mo le sunga ia nome le lom faiona mafuta mai nai Brisbane la to lom faiona ia fo inga luenga o malolonga ia mese ia ole tato pitola ang man tato wa matafa yo itono ainga ia ole fatu ainga man tau si ainga fa malolon sa ia to ia na tina mata mama to tato tinu ia malo lava le on sa I malo le nga luwe kala mo mai tanga mo kana te yo nele wa kala mo mai ngai wina ka ilo lava te kalia no kamanga kan Kelena vava ai aku e kolonga mai. Nele ale o kena ngawai ia faa uma la wa o. Sauya oi le mana me. Ulu ualo fa wa fa avale. Le mafutanga pe atua ea ifea. Ea oi o me atina. Alo fare sola alle faleanga Olo ufatu Olo uola fo ilena Te pata si maya ile mafutanga Vetale mai ilo uangama Oso ualofa ila tatala maya O oe ola ufetu itasi E afema feo fetu olelani E ai me sexy E fa alua ina oe hali Sita ua tule upumoni Olo ualofa e ole oti Ota uunga osota fa amaoni Te mama aua ilo ulima Te uumau e vai pea mau vaana Ele ma fai na ngalo oe I taimi uma pea umoe Wana o oe ilo unei faa monoe Te pata si maya ile masani Taliuai leva yusina Uso arofa ilata la maria O oe ola ufetu itasi E afima feo fetu olelani Le aimu sexy e fa alua ina oe hani Sita uatu le upumoni Olo ualofa e ole oti Ota uunga osota fa amaoni DJ Ray
This song, it's for my island girl. It's all about experience, you know. Rumor. Alright. If you're single and you know it, put your hands up. Put your hands up. Put your hands up. Sayo ila utene no uwang Omonga umaleta ulang Beita se fasia ye ala Umale aisema pusanga Paingatana ka angalo atuoe Seto zeta sita toe mamoe Tefa ama fana fana ya Ole mafaita taro batu One more night One more night, one more night, 'cause I can't sleep without you. One more night, baby girl, one more night, a million more nights, 'cause I can't sleep without you. Salela tani solo yala Ulangia itatanata Feyo selulu ebalo iya Baby ea na ole mafatia Bengalo ile ponu amua Aotai ayo tofala Lea lofa safa asoaina Langana ile mafana fana One more night One more night, one more night, 'cause I can't sleep without you. One more night, baby girl, one more night, a million more nights, 'cause I can't sleep without you. Rumor. Amule paku paku, oke apule kala kala. Isile iya apu pakasabili olo kamalava. Yoka vale oko se e kasilonga pola. Ota baito le bakani e fai o mafu suanga. Bisi koe kukulu pe apunga mai le kimo. E fa akinga ulu. Poki mai hanika le lava anuma le ali. Poki mai hanika le lava anuma le ali. One more night, one more night, one more night, 'cause I can't sleep without you. One more night, baby girl, one more night, a million more nights, 'cause I can't sleep without you. One more night, one more night, one more night, 'cause I can't sleep without you. One more night, baby girl, one more night, a million more nights, 'cause I can't sleep without you. One more night, baby girl, one more night, a million more nights, 'cause I can't sleep without you. O se mali mai pea ia o nai fa afia fianga ia mai sa musika o le fa mai vai ngale ia e tau fa sik ke ngal we ngole a wo li mama lo longa ia e kaua folo mali e fo ia le tanto wa a vai ngal na ia mai se ia i puko fele o ia tanto ia fa fa le tonu le wo li ia e nga fo ia le vai ngana ia e tau fa alusi le si vai nga fo ile ia mai le telefo i o tau mafa ia wa tātou Samoa ia ikele lava ia ala una vivesi ia mapisi ni se tau tele ia o le tau maftanga i ringa ngata ia o tau maftanga i tai au le awa uli male afiafi
ia ai o le Lavasiga lava ia lau lo pe so soani ia o tite mau faiva ia le ngata musika ia o tata noanga ia mai se nei vaenga foi ia o lo tupu tono se o tata watunu ia so se tasi fa salo fa malo se sunga ia ula lia sulua pe Paulo ia fa mai malo si mana ia pokalame ia from New Zealand ia o tautonga malo ia le sunga ia Maria Lucio ia fa mai sunga Maria talo fa ia fa tua ia seki mai musika ia malo tautua tunu ka bless ia mai se ia o ila tau foi lea ia le o ia fo ia la tau fo fanga tunu ain o ainga ia mai se ia o le mai tawatu ia o lo anginga lava le tele vaenga ia ilunga o penga te failangi mai tonu ia le malo forani le o lo to tele nisi ia o ila tau ia wa faina lava tulanga tau tamau ainga ia ai o lo o fa le tonu fo ia tele la fonga ia mo ila tau lo mau tonu na tunu ia ai fa mai o lo walunga ia le sitianga foi ia mo ila to talo sanga i benefiti foi le ai tonu o nei foi ia malo ia lo winga ia o tulanga na le wai le tele wa tunu ia fa le tonu ia le tele la fonga ia ai wa tele ina talo sanga mo benefiti ia ono le vaenga nei le wa tele foi ina tapa i foi jo tele ina to le wa misi mai ngaluenga fa malo lo foi mo wenga ia mai tonu foi le malo New Zealand le tele ni so ina to lo nga lulue ia ma ni si foi o company le wa mata ia ona fa malo lo tu mau ia pe wa mata foi ona ia le vanga foi le vai ia mai nga wenga ia ona fa le tonu level nei fa mai ia o te Milan nei ia wa mata ona to ia nga ia fa sa ili pe ala to te su ni so nga wenga so ani foi nai ainga ia wo foi na fa le tonu foi tata sa mo ia wa mata foi ona titia ia tu pe mau mai atunu e mau ia wa to tele lava ia o tanga tanu o se tata tunu ia le fai sina tele foi ona tu pe mau ia mau mai atunu e mau nei ainga malai fa nau ia fa mai la ia nisi ia o company ia po ni se la to le lo o mo mai la tu pe vai ia ua matua isi lou lava ma tau whaale tonu lea ngai mai tu pe maua mai nei whanau ia ona o le ua malam lama msilfia tau tele ia ua iai tātou tūlanga whainga tā ma tūlanga whaale tonu koviti nono winga vaenga nā tātou te wawa ai ia ma tātou onu sai e fwoi au fwoi kakako ke sanga whinau fwoi ia ma tātou tō tā mai nei whanau ia tunu ima mau ia ona whainga tā le soi fuanga lo ngā lulue i lātou ia tātou te leo toi wha moe moe lai nei whanau le wa malolo mai nga wenga i tātou te tam mo e ma tātou wa finau lava tātou i tono Samoa ia wa lea e laki tātou ia o lea lava tātou te maua ia i file mu ia maua no fuanga ma tātou fale ia le istulanga o le apopole foi i vaenga tutongu banga nai lava ia tātou wa e tise ia ma le tātou sua vai le olo o a tele na tutongi na nei vai tau ia le foi wa mata foi ona ia inisi o nai wha ma venga mo tātou ia mese ia o ila tau ia o lo o mawhaiona mau ia tunu ma mau te tonu fo ia na fo ia ia New Zealand ia ili tūlanga whainga tā ia mai se leo wata ripotia ni so ina tau a whia wha mai ia e hati rei lava ia o na wha le tonu ia le tele o ngā luenga ia matau whia mai nisi ia o lo o ngā lurue company ia mai ngā luenga se i mai a le tūlanga nei ia mai se ia o le wha le tonu ai lava o ngā luenga matamau a inga ia o nai whanau manai a inga lo o ngā lurue ia tunu e mamau ia wha amalo ma wha talo whai le sunga ia lupenese ia o timatui ia o Star Seco o Fetalainga i o Sefa ia o sunga ia cho Sevilla Cecilia Tangilima ia o Sam Malai Tafuola Poloai ia o male sunga ia Tolusau Samoa Moa Fanua ia na mo faiona mafuta mai ia le sunga fo ia Salarina Leota Viliamu ia malolo sa ia tau ia tele ni so ina tau ia wale maua po fe vai nga leolo faiona maua mai le tau tua ia ai fa malo fa tai le mafuta mai mana tua tale tu la fa le fa la mai sa mo mo le so ia po a foi ni na ia vai nga leo le a tatal no ina le tau atinu ia mai le neiva ia so i fe ngai fo tele ia manga luenga
tangi male masias uale hai solo manai uana o ita o se overstaya ua hangale angaina elo aina malato fainga fa polo na ya so uma malelea ona iula palava ua faalea tale
matanga o ulua itangata lavana ngasala Tofo ina ile fa tutua na ole atua e fa masino sino ina mai awa e atila na sila fanga na ilola ubai onaya fa afia nga le fa mai le vaenga nei ia ope onai chancho pa nga le lom fa na mafuta mai ia ole sunga ya Maria Tosio ia ole sito ese fa mai malo chau salam sai malo chau tua tinu ia mana il misikala wauli mai fitau ile ia male malu duo ma chau ia matimunga ia ole chau ia olo ia ma chau ini lo fatu nei ba se no fini sila manuia ia le jirse carplesi ole me chau atu ini si ia onaya vaenga ia po pa anga le olom fa na mai mo mai ia olo fa le tonu la mal chau ia mana timunga ia le sunga ia sta se ko fa mai malo ia le a tiute nei ia wauli mai man rewa New Zealand ia ole a sunga ia afa entina sua le olom fa malo chau tua tinu ia sunga ia sa tini falniko malo si mana ia le ngaso solo musical chao ia le was futasi solo sfulu ia I Brisbane sekil musika ia alo fatu manu ia le fiafi sa moa ia ole sunga ia le tuala Steve Kinasio malo Liliana ia macha no fil pokalame ia pesele mu ia le anga le timu macho ia na timu vaanga le ia le macho ia asala fa ia le lai macho ini Samoa ia fa salo fa ia Marie le olom fa no moli na lo fa anga ia ile au fa ngalwenga acho ale sunga ia Yulai ia ovise sio Mr. Ngango ia malito pa salo fa to foi mo tau sala le from Brisbane fa taila va Marie le mafuta mai ia ole sunga ia tau tonga malo ia onisi lava ia o tato pa anga o te lol na lo fa na la to mau mai le tau tual ne ia tato ia ine fale lau niu ia ole fe malanga I lava ia o tato lo fe ngai mangal we ngai le taeau ia fale tonu tulanga le lo ine ia vaenga ia ole vai aso ia talu lava ia na tele vaenga foi po o faititia ia tum no fong faitele se ngao macho pasi la pasi se ngao pasi ia ai tumu macho pasi foi le ma e free macho wifi ia wai ole wa fo to amatalia wa ongal vaso folo no winga ia le lopete iwa uma ia le raja le ale tato wa ave pas ia po o la to le o lang hoina nei vaenga ia ole ato e amata wa ia pela ave matulanga foi le lango fongo foi le ska makiki foi le ia fa misila on ngia so esi fa pasi se ka ko fa ngal ka ko wifi ia ai pe o vaenga mana te lo ia ole ai foi tato tunu nava ia so ia le ato tumu
koe fia fo ila ia ila ko fo ila le olo ia la to pasi ia le ato e mo mai nisi na tupe fo ila ia mai nei fa na o le afia wa I pasi ia mai la to le fa ngai na ia ta avali light wale ole ato e taliu to tele ia wa onga ia ole ako kumu fo ima koe ova ka ko pasi se le ole ai va so fo man tua ia fa ta te ia lava va ngana ina ia fa ititia ia mavaenga fo ile le ole nga ia twaili malo ia mole puipuinga ia mantau fa itete fo ile ia o vaenga le ole tele na vevesi fa na wa o ngai no fo nga fa tele ia o tele lava ina to ia le ole o fa tuputu langa nei ia o ka ko fo ile le fa mai le si vaenga ia o le ko fo ia o onga ia ai pe na vai tau sai ai le sa tele ina vevesi ma fa ina tele fa na ia ono tato fo ile le autu wai ia ai koe o e koe fo ile koe fa atu pulu vesi ia ai lo to e ia I tonu o wa o ngalu winga ia a fai to e matalia o ngal vaso fo ia tato fa to al file mo tato mo wala on sai fa mai ele sunga Maria lo sio me esili lava sa mo io e pe ona uta wa esili lava sa mo ia a fai le fo ni se la to fo I mai sa mo ia tele lava ia to tele le tato tunu to fo I mai sa mo fa tau te ia le tele fo ia la to pisinisi tele fo yo vai nga fai fua ia mole fai ia o fale to e fale le fale no fo ia tele fo yo nai matu ia mana ia na vai nga ia eta ua mau nga ia o se pine fa mau fo ia ila to le lo wa mau ia tinu e mau ia mai se ia ila to le o lo fia nga ia male tau si ai nga mal fatu ai nga tonu samone sunga ia televise sua Pamalo atu televise faftai Lavasiga Ma Le Loabay ia le o nanga matanga fia malo lava ia le tautua tunu ia talofa atu ia ipa anga umal tato wa radio tala ave talofa atu fo ile sunga ia ile fonga pokalame moli talofa anga ia sio u ainga ia ole tina ia ruta ise to olua eni malfana ia I vai telefon ia faftai lava televise ia le mafuta mai sunga televise le telina tato wa fa soa mai ia inai Dubai ia o te loa na ia o lo fia ngai fo I mga luenga nei va veao ia malo lava le onu sae malo ia le tau mawhai ia mese fo ia o le finau le tasina vaenga le ua ia tato o le tato wola finau ia mal tau mawhai ia awala wa fo ia ila to o lo o maui ia tunu mau atunu e mau ia po ila to le e fo ia ia e se ia tunu mau ele mo mia tanga to fo ia ia e ola pai e va menis ko inga a fa ngai fo te alu fafu ia a fa ina ia or ko inga mo ngai ke mo mai te mo mai la vartai a fa kwa e ala le afu e pe fa kwa e ala fo ia o tars fundu ala vault ia le nga o ia I fafu ia nga la o I nei sa mo e wa tunu e mamao ia a fa o le a e se e te mau ia ele mo o mia la tau fo ia ia o te mi nga luenga le o te ale lua wa ini ti a mate le lua ia amata I tolu ale lava ka kangira ka angulu ia lono winga ia va mai ia tanto fale ai tu foi le sorry wefa ele mo mia e mai ele mo mia tato I nei ele mo mia o to I nei wa o tato I sa mo tu amano ia a o papa langi mai la to ia tu no mau ia ele se na tu langa po se na va nga tu wa no ia etasi lava no ia au mai ya tato ia wale fai mai ia ni se to tele ia lono winga ese no fo anga le ti sa wa ia ai ole vaenga na esel ma na ia fo ile o lo jana tu to va ia tu no mau ia ole ola fi na ho tangata ia mai se tato tele fa lo ti nga tato tele a fa lo fo ile lo le lava ia malo ma lili ni malulu ia ma ina to fo ile ia po atu no susu ia itu langa tau ia tato tele fa mo tu langa na Paula va tulanga mo mia ia o lo tamo e taimi ia wai e ta lo le taimi palangi ia time to time mata to ele va pe a ta taimi ona pulela ia o taimi ia e nga ila va to tele tamo mo e le vai le wat ia ai o ni se ta to sa mo a ka u se fulu ia se fulu lua le si vai nga fo ile ia ine sa mo fa mai la ia le sque inga ia ka ko alu le kaimi fa palangi o ka ke alu le kaimi fa sa mo langa susu ia ia o vaenga na ia tato te fa soa ile nei foi vaenga le auli ia o le nga ia matawa ia o le fai susu ia i le vaenga te nga ai ia o inala le o le a maua mai oi na to foi le sia foi o nga a e nga lulu ia mau i usu nga luenga ma na ia tato o ia tinu e mamau ia wai na fa le tonu la nga luenga
ia famari ko inga yo fire ia ona sauri no fo ia wai fo yo le a cha chau fai cha mo le tele vai nga tongi fale tongi uma ia el chise ia ole vai ia po hala vai nga lo fa nga ina ia e ha nga yo vai nga na ia fa mai sunga le se fa mai sa le lo sa no nga le fa ngol fiel me ia asal me ia fa mai zilo ma ko sala fa ia le fa ngol fie ia onu sai ma tato wa ola finau ia mai se ia le o tato ia foi le covid ia le foi wa fa meni si fa nga manga ia covid le o ia nai fa mama avenga ia foi lo na fa le tonu wa ona afia tato fa mai ia ele se ka ko me ma fa ia ona ole la vai le ia se tulanga foi le ia o se vai la au ia ma fa ia ona fo ia fa mai ia lo pesi nei la lang ia si tato to va tu nei fa fia nga ia nei musika ia nei foi ia vai ngole uli mafuta mai o nei ese mentato tua por tato bokala me la Lavasiga So ulang mo na atun wete malama-lama
ua puni te ai, o la uva ai, pe ana e loa mai. O la utala mai le amatala, o oe o lo ui o i mata. Hana o i loa ina, tele tu uale nei mama i lo lima. Hana o i loa ina, o te whaatani seia o wa ai i o folina. Ma i ma wepe ano toe lai titi, seio fai atu o oe usili, fai mai so mandatu, peste talia pea. Ia famai ana o iloa ina ia o tele te ualna mama ilo lima iyo ia famai awata te tele ia nisi ia ona jala manai fa upungal nei taimi ia nga o kuile mama ia wale to ia se vai ngai fai ia ona toi momotu wai ia pe toi se banga nai la vai ne vai tau ia ile tele ia le maua fa fitau ia malfili le no kamilo ia fatala fatunga lo sto ese ia mal sunga Joseph Ikinasio ia sunga fa ia poso lo fa le fai ona se mai mo fito mai tanto to tu nei fo ia ngole wauli ia fa malo mo fa talo fa ia ile sunga ya Margarita ia mal sunga fa ia sio le long fai ona ma futa mai ia fa tai ia mo le ofu pe ona o ofuina fo ile nei fo ia ngole afiafi fa tai lango i fa tai fo ile ngale fa manuele tu al fe ngai fo i mangalu tiute ia onisi fa o ai ngale fai ma mai ia New Zealand manweweua ia New Zealand ia le usona ia Marietta Fido ia Randy Fido ia Tracy Chelsea Bonnie ia male ai ngato manai fanau fa malo ia te utole onu sai malo le tawa tai ia mai se foi ia le tamai tai ia o kalani malifa malo lava ia le ngalu ia o mawina tunu malulu ia onu sai le o mau ia ona tato wa ye foi le tulanga foi le ia ole toia fo ia o tato I fai nga malanga ia o tato ba ale le si vai nga naulo o tau fia lava e wole va na toi fia fo I mai sa o ia tato ia le ole a tato wa nga ia ile tato wa talafo ia pole tato wa talafo ia toia repeat ia ile ne fo ia vai nga fo ia ole a wauli ia mafa wa toi lava ia tato tautua ia wale wati ali tulai tolu le taimi mato I Samoa le
te mau fo ila ia ona mai fo ila le tato por kalame ia o lau Lavasiga Ma Le Loabay le nei fo ia vaenga o le aso tofi. Whaatalo whātu si mai alau whaafonga i tala mai sa moa whaion au inatu o na langa le mai o le Loabay shop ma le mobile transfer mo le lafo ina mai o top up ma se le ni mai lungo le au nanga telefoni o le Vodafone ma diti sa i sa mone ono se ngaluenga ti ngā malwhainga tā lea sa whianga i ma le mamalo le afio anga o le ngaluenga sa tangi lava i lima le le sia le whaatinoina e ala le se le ni sa fausi aile lato malumalu ta puai. I se talo nga luenga sa fufonga ina le sunga ya to mata aki e whaapeo le nga luenga lea sa fausi ina lava o le malumalu ta puai ua leva na tarano ina le eka le sia nei. O le mafua anga o no le malumalu tuai ua whai lava sina umi ma ua le ato to fo inisio vaenga le falisa a wata pua inga. Pei ta ilu loa fesful fitu le sa mautua i loa se fontanga ta ita le eka le sia a toima le eka le sia a fausia loa se malmalu fou e wha ua wailinga luenga le sunga le whaafenga inga ala le tapua inga. Lea sa whaatino ina i loa lea ngaluenga lea sa amatalia le tausanga loa fesful valu. O le whaatino ino lea ngaluenga sa ta wofo lava le mta fale ia tase i manisio su e ngā tupe tu whaatase le eka le sia lea sa whaatino ina e peo le lato tau sala. O le isi vai ngā tupe tele le eka le sia sa fsosoan tele mai ei ngaluenga alam whanau o le fio anga lo o mau ia tunu i fafo lea sa tu whaatase ina lato se le ni ai tu ina mai mo le fausia ino le ngaluenga. O le tupe au whai sa whaasoasoa mo le ngaluenga e fa se lau valu se fulu ono a fe, iwa se lau iwa se fulu toru tā la ma le fa sene. E tu ufa atasia i se le ni sa maua i le loto foa i le eka alo le eka le sia. A wale ngaluenga tā ua. Sa fa mafal ta ita i fono le aise au ngao le neifale sa. Pe a le tutu fa atasi le eka le sia tausi ma va aile le. I le fale tapua i o le lii. I le mai ai olan sa nuanga sa ia tau au ai loa masi mea lofa. Ale eka le sia o le eka le sia sa matatai e lua se fulu afe tā la. O le tāua tupulango le sini au tū leo se pokalami wha le au onga mo tupulanga malo au whaatasi lea sa whaatino ina mo aso e wha. E lima se fulu walu tupulanga lea sa au wai lea pokalami wha le au onga lea sa whaatino ina e le ngata i tūmua nei au le motu te le isa la whai. O le polo kalami lo fai pa anga ile Chambers of Commerce fa ta semam tanga luengo tinam tama itai atina e nu umanga fso tai a toi mal fso so anima losi po le lango sili ale tap a wale lango ina e me finga luenga fa atino ina ile anga luenga po le apolo kalame o le tawala le o ina leo tupulanga msa ilia po le atonu lavali tu ainga ngaluenga ngalue ai o le fso so ani tele ma o leva noele sau whaalua i peo na whailo mai e se suyo tina mtamaitai. O whanau ia le ima e a o onga. A toi ma whanau o lo nofo a inga le aini ngaluenga. O la towi o lo wha mawha ia ipo kalame ina ia awaile nei polo kalame msa ili aise ngaluenga visosoa ni ai awaile tausia ino a inga. O le alimas furu tupulanga sa awaile po kalame o tama mtamaitai ua tofu sia male tu spasi ma olo ia i fo inga luenga lea sa so e ina e anga i tonu ia inga luenga whaataitai mo le aluwa yaso. O le wha mafa le po kalame wha le a onga e tolu ni vaenga tā ua lava olo o tau la iai vaenga mua mua vaenga tangata nga awali tau sia ino a inga e tau sangata itasi ono le lango malo sia ti na e malo o whaatasi NTP. O lo fata tai nei se su e ngai
whaongai na le upenga te whailangia malo o whaatasi Samoa nei, mo le tatou atu nuu atua, o le aungole nei su esuenga, a malo tu whaatasi, o le fia whaamautu lava o a fianga ta mau a inga ma le soifuanga lau tele o tangata nu o Samoa, a o iai ta penpenangam puinga, ma le tali atu ya a fianga le COVID-19, e tu sa ima le polo a inga, o whaalavilavi tupu whafua sei, e peona a mata whaamamaluina i le aso lua sfulta seo mati lua whelua se fulu. E teimi nei, o loo li lifa pe mamafa su isu engal malo tu whaatasi, i le sa ilia lia, po o le ale tu langa, e aia ia a fianga o na ia tātou tangata o avangoa whainga luenga. O le tū tau le tamau ainga, a le ngati lea o le tū tau mafa, ai whaapea fo i le soifuanga i tutau no ainga, a o iei le lalulangi i le asa mai o le sasao o le whaamai o te COVID-19. O le whai unga le neisu suenga o le a whailoi le malo Samoa ma pāanga, tau ati nai ina ia fuafua masila sila tonu iai i alanga oa tala whenga puinga lava o le malo o whaatasi. O la ufanga solo nei se whaatata noanga sui sfono a tui te itasir Pasifika a toi masui o le ofisa tu tono pokalame whaitu langi e whaongai nei le pokalame ilunga le upenga te whailangi o le sum. O le whaatata noanga o la ofisa o ta ia umasui e au fia ima le whaitu sul Pacific Forum o ofisa whaitu langi a toi ma le minister o puna o whaanatura la tunu o Palau o le senior so ta inga. O le atina e ina leo le ngata i whale a toi ma le whaatu mawina o le moana o le onga Samuel Pasifika. I le whenga iai o le lalulangi ma le whaamba i o te COVID-19 lea ua ave iai le whaamua moi au wala ngafa tau lima ina. Au wa lava le ola soifua maloloino tangata lau tele. Ai maise le ave ai leo le whaamai matulanga wa afia i lava le tamao ai ngol lalulangi. Mai le fontanga lea ua nga iai suyo nei ofisa ina ia su ele fa asao le ngata i whale, au wale fausia au wala ngafa tau le maina. O le tamau ai ngole atunu taitasi. Sa au wai le whaatata noanga le whaatonu ofisa tu tonu whaitulangi o Pasifika le susunga ya kosi la tu. E whaao ngai na ise tasi o au wala fso ta inga le sum. O le whaatata noanga tu whaatasi o sui le Pasifika. Le olo whaanga solo le teminei. Le sa amata mai lava ila aso sifulu lua le maasina nei. Ai whaamai a ila aso lua se fula. O le anganga fia le tama ita ina whailola na whaatai le atua ile mahalosi. Ai mai se fo ile tamai uala iona whaaya ina luna tangata ile atulanga mwalunga. O lana whaatai whaapitoa ilan whaia onga sa whea ngai maana tole nginga. Le tamai a wata kaio whaapele lango alona a inga. Ese moni maua le tamai mai ta ile ta alonga sa lilo lava iona manatu. O le avea le ta alonga i whae nei o ia. Mai lava ilo no langa tuputupu wae. O lana lava ta alonga fia i lava le soka peta ai. O le sa ile o nisi o suir takapura. I ta alonga ta amirsanga aferetia onga. Le sa ia mautua i lolon manatu. O le alu fata i ta ile ta alonga. O le tongi pulu. Mamafa peta ile ua manu malo ai. Isana mo le mau o le wha maoni lava. Ava i tore ninga, a toi ma le tausere soifua maloloina, lea ua ia mawaile malosi a wale wha atino i le ta alonga, mun mau fo i tama whaia onga sa whea ngai ma le tore ninga o le tama itai. E ese le wha maoni o le tama itai an tore ninga, ma e sa vali fo i taimi. O le tūlanga lea o loo maitau inai lava, o loo nau lava sina Maria sua ile manu malo. E se fulu tesi ma le toru fitu mita le mamao o le tongi. A lea ta maitai ma o ia fo'i lea ua whaatu ina le matati ai ta alonga whanau e laloi fo le lua se fulu tausanga. Ta tono se tasi leo tangata lawi loa le atunu o ile itu i tau ta alonga. O le tongi punu mafa mo luma nai pe atu mawai pea le nei ta maitai i le tau mawhainga o lana ta leni. O nisi no tātou tala mai Samoa mo le nei aso tue whaamawina le whaaftai ma le anga lei mai o le Loabay shop ma le mobile transfer mo le lafoina mai o top up ma
sele ni mai lunga o le au nanga telefone Vodafone Samoa ma le titi sao i Samoa nei. Ele ngata i lea o le Easy Bank Service o le Faltupe National Bank of Samoa ia ma le au nanga mo e malanga mai Samoa nei le taumea Sina Island Resorts. Le tātou tala mai Samoa ia po nisi fo ia ona reporti ia mo le nofasi fia fo le tātou watinu ia le ato e maua sisi tātou whaupoponga ia i le tātou po kalame taua fiafi mo le afiafi o le so ia awane ngale atu oe ona tātou tu te tau mai ia tātou tala mai Samoa ia pei ona sa ili mafunga ina fo ia ele sunga ia Junior Alisana Manuele Ufa tai lava Junior Alisana Manuele Ua ia mo le tātou reporti ia ili nei fo ia stofi ia e maise fa aftai tātou atunu le olong fa ia ona fa fonga mai sunga ia televise sua ia o posolofa vise sia mo o pa talo fa tu vise sia ia te tonu na ia ua taua whengai fo ia manai malolonga ia po fe fo se vaenga na ua se e fo ia nai fo fuanga nei ia wauli va merisi ko inga vai o ke wela ve se loi nei ia wauli ia whengai fo mangaluenga malolong sai ia ona fa mai lo sunga ia televise su fa mai sa o le o li mana ia fa tuanga mo fa na wa onga fa amo wa onga ia ele ole tele Jamie ia le wifi ia pe fa ngai le wifi ia ele nga misi lo Jamie uma fa mai ia ele ko ia sisi ia vanua mo ta to we misi lo misi ia ai fa mai ia le sunga ia televisi fa mai ia mana tu wai le sia tamai titi fa mai fiwa ma tu e tu lilia onga ia ai titi pas mai o lo le sia aso ia o lo ia le tamai titi malona tina fa le mai ia i tu sivi sa vai ia pa malulu atu vai ngane ia wa ta wa fo ia le tato wa fianga ia ona o le tala le lo fa matala mo tato ia fa mai fa atu lo ia le tina tamai titi mai ale vai po le ale pasi ia vai po le pasi atu sivi la le wasa ia fa mai fa walu lo ia tamai titi tu ilu mo le pasi mai si pela lo ia le nu ia o lo o ia le pasi fa mai o le pi u a ia saulo ia matama titi failona ia ilona tina ia ola wa saule pas ia ai fa mai ia ai sau ia matama titi ilona tina fa mai ia ol pasi la e alui papua le pasi ai mantua le wa man si pela le ngol pasi le ngovinga fa o pu ngovinga pu avoile ia ilmo tele sala fai ia ale wasal ka mekiki fa melon tina ol pasi la ia luanga ipapua ia na ole vaenga na pe ona ta ua fo ia le singo fa televise ia le tele male nga ia o ta to pe anta to nga ia wa onga tu ia le vaenga matutua ia po na tina man nai tama matutua ia ina vai tau ia po ole tele o tau sanga o mavai ta to tele soifua mai o ke lor ke le o sanga le sa soifua mai ia nai tua ia o tele fa na mai na ia na vai tau ia al na fo yo le so ka mai menti ia fo ilea ia wai e pe tele na ia tinama tama matua ia sia fo ifa anu no la to Jamie awa o nga paula matulanga na ia ole nau ina ia avele fa nau ia awa onga ia ai pe fa le mo pe la to tele fa mo la to fa mo la vanai fa nau le la o ma fa ia na tu la i mai la to Jamie nei po le ua fa manu ia ina ia ma le ia le tele awa onga ia ono le fi nau ma le nau fo ona ma tu ina vai tau po le hala vale le lima vai ia aisa tau mafai lava ina ia una ia tato ia po le au nga tupulanga le navai tau ola mai la nei ia vai tau le wa tato ia mese lava ia le tau sanga nei dua fel was fulu martele tau sanga ia ole ua mavai ia o tele lava ina tato wa pe wakala ula le siva enga ia ina ia tina malai tama matua ia po sko inga masilo makua vo ilea ia ole pe fa ale le fai tau tusi le fa ale le tusi ia ona ole na vai tau male na foi tau sanga soifua mai na ia tato tua e pe sa fa mo la matato ia e pe lava na uta ua te tato tata noanga fa mai ia le to otelo ilato amu ia o tau nei vai taimi amu ia o tau na ua mawale poto mawanga luenga le ia ua mafai ia ona tau mawale te leo mea to te amaua
ia o matou e le inga mea a on sava vali no fuanga lo o mau ia e sa vali mai lava ile a onga ia e kau lava fo ile vaenga o lo o tu oi fale a onga ma fiu anga ia po o la tau ainga ia o tatou ia nga le oso lava ta vale ia kir ka vale ia musika tono ta vale ma nga ia wa onga ia ai pe yo le swinga na le wa ia tatou mana tu ai lo le sia li ina alu lana malanga fo ile ai i Australia tu sala ole malanga le alwai ole e mua ui lalo i Brisbane i po o telo i lato e mua ui Brisbane pa to alwai le ia i Sydney ia le vai ngalo o ia ni sifo i o malo o Australia le ala fa mai tu solo malanga ia ole e alu na ola na atola lava le wa fo ole a fele va ai ia i Brisbane o fatwa alwai le Sydney ia fa mai no la ia na o ia lava ia lana ia lana malanga le alu ole alu ai pe popole fo ia lo na taimi mua ia ma ele mala malama fo ia tele vaenga ia ole malanga le san wa tele va samua ia sa tele lava ina so ani ia na ia tene olva alele ia fa amala malama ia le fa tumuina ia le fo mal vaenga na ia lungol va alele le la wa tau no mai ia i Brisbane ia le va alele le malanga mai le ile fa mai walu lava ia wanga solo mai pa sese ia wa mata una ngao lava lava alele fo ile le no fo fa tali po le taimi ole a toi tu wai Brisbane mo Sydney ai fa mai le ile wa fa tali vai ku ngao mai ia le malai va alele Brisbane ia po ole malai va alele na ia pe ona ta wai la to domestic airport in Brisbane pa mai o le lo tu sa tu langa le watu o le va ona announce mai ia le va ale tali ia lui Sydney ai o makwa i le ai ska ko mala po le asa o ia le fa mala manga fo i le announcement le lo sawi ia ile fa silanga ia fa mai ia le li nei o le lo tu langa le a fai ele o mala fa silanga le lo po la taimi tau no o ile va ale wa misi le va ia ona le mala fa silanga le sa lo winga ia ole moelo i mala va ale le tali fa mai la ia ole tulanga e sili ona fa aftai ona le saf so ani stasio sa mo ia wale fo isa nga i mai siling ia fo ia papa langi ia tu tonu fo mala va ale ia po fele vai ngai fia nga ia le ro pala tali atu wat ia wale nga ole maku ai le lo lava ia se tu ai nga na fa peritania ia ona o tulanga na pe ona ta ua ia ole tato wa no school before ia male mala ia nga na peritania ia a fai na tato te malanga ia tinu mamao nai fa ale le tato ishman tato as ia lono winga mo mia lava sa wa fai lau tu sia te alu ma ave ia vai a vai nga ia e te alu fo ilea ia e tele ia no fuanga te afia mo mia le so ani mo oe ia mai se tato sa mo ia tato so ani fo ia ina ia tangata fo ilea lewa tele na te pasi pe on fa mai televise sua ia ai waka ko mai loa ia wa ia ka ko pasia nga i papua ia malolon sa tato tino ia ona ia mo tunga afol ne ia vai nga le woli o tata no ngai mo ila vai mali ia tauto ia ai pe e ha nga mata ua ia mo tato ni le nga tupulanga le we nei vai tau ia nga ma so ani foi ia iloto wa o lo tutupua ia mai se ia pole ale tawalu manga le olanga le tato te ia wa tato te le lo ia po o afe ia po o le ha foi tai lo ma fai ona ma wai tato lo ma wa mai tau tuan nei ala lo pe talo fa sunga ya fatinga hi mai malo tau tua ia o le sunga ya malai malo pale la bea ia malo ia mal pokala me mana ia lo tiu telo fa tu fa mal mole se pese mo ma tu a inga le fa ngolonga tu New Zealand ia fa tai la wala sunga malai malo ia le ole atai na tu ia le fa tungal nei ia mol lo fa nga ia le a inga umalava ia long fa yona mafuta mai na New Zealand le sunga ya malai malo pale la bea ia tai tonu na o fe ngai fo i malo longa malo lo sa ia malo fo ia le tawa tai fo ia ilunga fo ia tiu te mafai vai ia mai se ia le nei vai aso le a tata to ia i fo fuanga ia po ala vai ia vai nga le sa e a vai
ia ona tato sele taina le pesen nei ia e moli alo faanga ia le tato wa paanga ia le olom fai o na mafuta mai ia inai New Zealand ia pei ona fongaina foi se tau sa ilia tu tato wa fatungan le nei ia moli sunga ia tato malai valele ia mai teru ia moli atu elo faanga ia le sunga ia malai malo
ao soa lue, se makua i lue, makua i lue, anga vale mai me kamakau, e le mai a manusia, e o o le whaavava, makua i lue, anga vale mai me kamakau, lue mai la, lue mai te koe whaasare au whaapapomi. Tole, mai a mea ki seme sari, le, amalaskingo le wanu, everybody roll, move it to the left, move it to the right. Listen to the music, sole on my mind, sole on my mind. Sila ole pita, kulo yai, biya ole uwa kofe ai bai, hong kong. Ele kai kai, sipa fa malu si kingo, ke ai sole olo bye bye, sau yai. Yeah.
ngofua inga mo se le io I kanana ma music ko ya inga se la no sfulu ngau sanga la ima yo sua so le ko e makala sa o so se kai kai fainga malanga ai se sa singa ke lo le fasa langa ave kwa ba faile ngo e kongi maa kongi le fau kange fau avale fai kaanga le online fa ba u fa ka mai kanana ele ma fainga sao ai pe ai le salamo ele fie yesu ile kanga loko malo le milo mai ko kongu ngai ku ia lu vai se maa manga ko e fai si va pia ole awala so ia le kautulei pe fai fo se kala fa mangu ai se okay fa amawala loko akuli ma fa ko ese ole fa senga ya mai maturima shori kapne ne fai vanga le afia fi fatalo fa mato ya tali man chance bokalame ya ile ne fo ya fia fi nga ile atino ya matute ma faiva ya ta joni fo na ya wa amaton ta pena ya tato wa vai nga ya mul fa te nga luenga ya o vai nga o malesa nga lueni so ila to ya mai taya si pa ile ne tula le afia ya fa malo ya ma fa talo fa ya to ya fa talo fa le sunga ya RJ ki sa utanga ya leolong fa yun fa malo mai sa utanga ya mai inai mangyangi ya po ina to ya olong fa yun ya iton fo iso to what you know ya malisunga ya niko ngango fa makiora malo nga luwe ya mana yun musika ya fita ya matimbu yo valeo fa sina timu nga ila to wolo ya iton na New Zealand ya taito fa na ya kaiminga ya ilema ngaya ya ole malu ya pulo weli ya afoli si vai nga foi le leolo o fia ngai ia mamalo lo nga mai ngaluenga tali foi ia po le astu langa ia po ani fufu nga tato ia mole afia fele so sunga ia me sola mai malo si sekil pese ia eva va tune ia Wellington manuia tiu fia ngai ia ma oe tau sala fa tai lava ia mes ia malito tele ia o tato pa angale mai tawatu ia o lo o mafayona mafuta mai ia mamai mo mai ia ile tautual nei ia Lau Pei atalo fatu le sunga ia Cecilia tang ilima ia o Selafina Sila Thomas ia ma fa amelea anisi televisi sua loisito ese star seko ia malito tele na vaina tole ma wotos wa fa malo fa lo fatu ia fa maile sunga loisito ese mai fa taila va sala mal por kalame nei ia wa uli fa manuela tuela ngalwenga after ila vale mafuta mai eta jonu ia ole o afanga solo la vaenga neva ya so pe ona ya le tele vaenga na ia ole tafia ia ole fanga ino tato plastic bag plastic ia po tato wipu plastics le o tapu jono tato watunu ia ma tele vaenga le ole ama fai ona ina swinga le tau sanga ia wai pe vaenga o mana le wanga e tatanuanga ia ina ia fa malusia ia matai fa manatu tatu watu no afel na tele na ipu folna ile lo fanga ina tatu ipu plastic ia no winga tauna o atu ile aso tolus fulo masina uni ia wa mai e ona fa nga ina matapu fo ina toi fa tawina vaenga na tono tatu watu no ina ia tau fiel fa na bisi bolis kanga lisi vaenga ne le tupu ya tatu ina Samoa a oi na luta vale foi le o a femelanga i lunga le awala mesela i o lo o tino foanga fai tele i por tatu taulang liskanga kanga nga halu lava ta vale le ai langa kuisi ia nga nga fa apea lava lima ia tong i fa fo ia fai to ia pe vai nga na foi le ia o teilo ia le stanga ta foi le kwa i kamaiki ia ai pe ko solo mo me vai nga makku ia fa na le lo mai oe ia i la to lo fe ngai mel neme ta fa yo ia sasina vai ngai mo li foi oe ma o lo soli tu la fono ia ona o lo le sta ia ma lo le so ani foi ia wale fa mama ina ia ma le fa au le ina foi o lo fa ndual ta to tinu ino fa nga fa tele ia wai to tele lava sasina vai ngai le tele ina au mai ia le tele foi ia on namu ia ma le telefo yo vaenga fo ile ma waita to i fa mai o le fa putu le vaenga ia o lo ma fai ona ia lapis ia ai nga vaenga na wale o lo ta amilo lava ta to lo li lapis na ia to ina i lunga la fa kala lapis a fer ngai le o isa fa kala lapis fa ngoi fa kala lapis le si ai nga fo ine ki fa ngaina ia tawone fa isa fa kala lapis
ia wai ia le stai mi fo ile wale tele ia ni la pisi fo ia le ai ngale ana ina fakara pisi ia wakele lava oi e pe e ai sai me ke alu akula fa mai ko inga ia fa ngaka ko fakara pisi e ka ko sa mo fa penga ai ki me ke alu ko fo ile la e fa mai ia le si lo mo kua ia not in a mood na lo winga ile o le ia le aso ile o seki lava le aso pe ke alu ko ai pe e umea ke oele i kalo makua kusara la wea lua kumalau la pisi nga famelo makua a fea e fai se kou whakala pisi la kumule la pisi e fai or sala o mangongi la tau al tum ia wale loa ngovinga loa la kuma tau tu uma tau la pisi la lo whakala pisi awa tumu ia lunga ia o tau ia e vaenga na ia o tātou sa mo e whapena e piefe mau wa ima fisuisu ia ia mawhaufonga mamanatu ia ai o le alofa lava ia ele mawhai lava ona suia wai ele mawhai ona e aluatu ia tuna mau e whaangoi le si vaeng e si whaonga kurka ko whakala pisi ia e ole se sengana ia ole papalangi ma le Samoa e loto alofa ma loto lima foai ia ai lava kai mi vai le fa mai a o va alofa fo i pe wo le mali e fo ia ole a tato poka la mena ia le ue tato le nei tula le fiafi se tato pese lea ia ona se e mai lea ona tātou a wha vai ai lea ia matau walunga le tātou por kalame ia ile nei whewaianga le a fiafi wha lole on sai ia te oto umalava lea sama whai ona mafuta mai le tātou por kalame Ia e fia pea pe amaua oe I mea tinga ono sa I pe ao I lolo to whaingata Ia mau manuia ai o lo soi fua pe ale matai tatu tisulu fai ai Ia e fia pea pe angi lea fa Ia e hilo atino e matafi mama Awa e te fe fua e te fa no ai Ole a le mea uma Balela e toi o so mai Se awa e te fa vai I feel out there tau ma fai Olo soi fua pe Ale matai Tatu te sulu fai ai E fia pea I le vasa so O mea whaatinga atoa E o uma I ai tato Whaasanga tau I ai A ia e manu mahalo ai Mana tua pea lava Olila I toi o so mai Se awa e se wha vai I feel out there tau ma fai Olo soi fua pe ale matai Tatu te sulu fai ai A fai ua mariu Se tasi e pele ia oi Se awa e te whaanoa ai Pai mai e su olo o moe Tātou te wheo ti umalava Ai le o se muta ama O le o ti ua o se awala Eiloa I ai malo tātou kuruvanga Apupuni le la e ao Toi o so mai fo I tai au Awa e te popo le ai O le la e toi o so
unilela eo itoyo so mai fo itayao awa ete popole ai olela itoyo so mai awa ete popole ai olela itoyo Ya, se me va lo watile wa 2 minutos lo tene le tula fa ya te tono ya fa malo wa tuta to tunu uma te fa talo fa ne fa fa ngole afiafi ya la ngona fo fia mal fa taila to ya ile va ya tu le lo fa no ma futa mai tele tato pa anga fa talo fa le sunga le sito ese ya o le sunga televise sua o May Sola Niko Ngango RJ Kiso Tanga ia ole sungaya malai malo pale la vea sta secco ia malto hotel tato pa ang Joseph Ikenasio le wam fa na fa si mai ia manwia ia lo tali watu ia inga ia lo tapwa ia fa muli mai fa ya mole tato pa tangal ia le ne ya so tato to filo ai foi taya le lo fale tua manwia fiafi
ia whaftai fo ia lo istu ese ia le on whain whaftai mai mor po kalamine wa uli whamanuele atua ia ilangon wenga whaftai lava ia te utou ia langona fo whaftai mal fia fo ia ona e vava ia tu lava lea lava lo mwhai ona mafuta mai mfia mai telo tātou paanga moli fo ila whaftai fo ia le sura ia makirita masio ia mole te unga fo ia le nei fo ia so e mese ia ole ofu mwhai ona ofu ina fo ia mai ia le la tautua ia mese fo to tele na tato paanga le olong fai ia ona tato mafuta tato sponsors ia ole Motonga Complex tato vaenga ole Aqua Chemicals ia ole Monga Folau Tau Messina Restaurant Samoana Rental ia whamalo le onu sa ia te utau le whiangai fo i mga luenga le fo i mai aso ia tautua ma le onanga lava lau loa pe ia po lau Samoa Radio tala ave le olong fai ia ona whao wina lava ia sto tasi ia mafuta mai ile tanto pol kalame le tawa fiafi le ole a tato yai ia ile so fonga ina fo ile sunga ya vise sio monio ia male sunga ya yulai ngale ia awala va ia le no fusit fia fo ile tato watunu ia sa fo saimi ia ona fa fonga fo ile tato fa poponga mo tato tala mai Samoa ia mo taimi nei mo lia tu ia lo wanganga faftai ia male nganga fa malol tato tinu faftai mo le maftanga ma fana nei ya so ia wa fo ini upu mani fam talanga tau le tamali ilo wa fa fonga malu ame fali lo finingalo ia ai ta tonu sa fa malia ina fo ia sa tau tu ma sa o nanga fa tau wa amo oto ia ile nei fo ia so tofi ta tonu fo ina manatu ia ole a tato yai ia i se afia fisa ngale mu ia mal file mu ia tau tu na le tulanga ia ole tato wa tau mamau mai no foanga itu mo tangata ia male tato wa social distancing pe ona yai ia fa tawa ia olo wa tau mamau ia malo wa va fo i malo tangata ia ile lua mita le olo o fa tapula ia ile femalanga i fo tato tinu ia mese ia ole vaenga fo ile tele ina tartan no ava valalata ia tau lava ia lo sanga le mumala puipuinga ia male fulu mai na o lima ia mavaenga umalava ia e tele ina tato tango fia tau le lo sai fo malalo ina mol puipuinga ina ia awana i mawa tato fa ama il covid lo vivese nei la lang ai fa man wiale tu ai fo fanga matiu te fa ngai ma auto ile nei vaenga le fiafi. Hope we'll catch up again tomorrow. Thank you so much for watching our show. And faftai lava ia ile to telefo ila to lom faiona mai mo mai atinu e mamau e po fe lava se vai ngal nei ke lo pelo e mau ma tau tual nei la lo pe faftai lava ia le mafuta mai tato to fe lo ai le aso tai ao e mo tai minei manu tele ia malo longo le afiafi o fu fuanga fanga solo ia mai se ia ina ia manu ia to tali watu ia i ainga mai ngal wenga fe ngai ia ile nei ia sofi faftai lava mafuta mai la lo pe manuia tele nei afiafi soifua ma ia manuia